paṭisambhidāvibhaṅgo, catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Atthe ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, dhamme ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Dukkhe ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, dukkhasamudaye ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, dukkhanirodhe ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Hetumhi ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, hetuphale ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Ye dhammā jātā bhūtā sañjātā nibbattā abhinibbattā pātubhūtā, imesu dhammesu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā. Yehi dhammehi te dhammā jātā bhūtā sañjātā nibbattā abhinibbattā pātubhūtā, tesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Jarāmaraṇe ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, jarāmaraṇasamudaye ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, jarāmaraṇanirodhe ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, jarāmaraṇanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Jātiyā ñāṇaṃ peyyālaṃ, bhave ñāṇaṃ peyyālaṃ, upādāne ñāṇaṃ peyyālaṃ, taṇhāya ñāṇaṃ peyyālaṃ, vedanāya ñāṇaṃ peyyālaṃ, phasse ñāṇaṃ peyyālaṃ, saḷāyatane ñāṇaṃ peyyālaṃ, nāmarūpe ñāṇaṃ peyyālaṃ, viññāṇe ñāṇaṃ peyyālaṃ, saṅkhāresu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, saṅkhārasamudaye ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, saṅkhāranirodhe ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, saṅkhāranirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthpaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Tattha katamā dhammapaṭisambhidā? Idha bhikkhu dhammaṃ jānāti, sutaṃ geyyaṃ veyyākaraṇaṃ gāthaṃ udānaṃ itivuttakaṃ jātakaṃ abbhutadhammaṃ vedallaṃ. Ayaṃ vuccati dhammapaṭisambhidā. So tassa tasseva bhāsitassa atthaṃ jānāti. Ayaṃ imassa bhāsitassa attho, ayaṃ imassa bhāsitassa atthoti. Ayaṃ vuccati atthpaṭisambhidā. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ, nirutthipaṭisambhidā. Ñāṇesu ñāṇaṃ, paṭibhānapaṭisambhidā. Suttantabhājaniyaṃ. Catasso paṭisambhidā, atthpaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti, somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ, avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthpaṭisambhidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ, nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti ñāṇesu ñāṇaṃ, paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthpaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti, somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, somanassasahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ peyyālaṃ, somanassasahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ sasaṅkhārena rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ, avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthpaṭisambhidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ, nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti ñāṇesu ñāṇaṃ, paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā, atthpaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye rūpūpapattiyā maggaṃ bhāveti, vivicceva kāmehi peyyālaṃ, paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati, paṭhavīkasinaṃ. Tasmiṃ samaye phasso hoti, peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā. Yā hi niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakanīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā. Atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye arūpapattiyā maggaṃ bhāveti, sabbaso ākiñcaññāyatanaṃ samatikkamma, nevasaññānāsaññāyatanasaññāsahagataṃ sukhassa ca pahānā, peyyālaṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Tasmiṃ samaye phasso hoti, peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā. Yā hi niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakanīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā. Atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti, niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi, peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ. Tasmiṃ samaye phasso hoti, peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā. Yā hi niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakanīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā. Catasso paṭisambhidā. Atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā akusalā? Yasmiṃ samaye akusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti, somanassasahagataṃ diṭṭhigatasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā akusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā. Tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā. Yā hi niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisamभिdā, catasso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā akusalā? Yasmiṃ samaye akusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti, somanassasahagataṃ diṭṭhigatasampayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, somanassasahagataṃ diṭṭhigatavippayuttaṃ peyyālaṃ, somanassasahagataṃ diṭṭhigatavippayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ diṭṭhigatasampayuttaṃ peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ diṭṭhigatasampayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ diṭṭhigatavippayuttaṃ peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ diṭṭhigatavippayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, domanassasahagataṃ paṭighasampayuttaṃ peyyālaṃ, domanassasahagataṃ paṭighasampayuttaṃ sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ vicikicchāsampayuttaṃ peyyālaṃ, upekkhāsahagataṃ uddhaccasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ, avikkhepo hoti. Ime dhammā akusalā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ dhammapaṭisambhidā, tesaṃ vipāke ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭipadā, atthapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarassa kusalassa kammassa katattā upacittattā vipākañcakkhuvijñānaṃ uppannaṃ hoti upekkhāsahagataṃ rūpārammaṇaṃ, tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, upekkhā hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, upekkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarassa kusalassa kammassa katattā upacittattā vipākaṃ sotaviññāṇaṃ uppannaṃ hoti upekkhāsahagataṃ saddārammaṇaṃ peyyālaṃ, ghānaviññāṇaṃ uppannaṃ hoti upekkhāsahagataṃ gandhārammaṇaṃ peyyālaṃ, jivhāviññāṇaṃ uppannaṃ hoti upekkhāsahagataṃ rasārammaṇaṃ peyyālaṃ kāyaviññāṇaṃ uppannaṃ hoti, sukhasahagataṃ phoṭṭhabbārammaṇaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, sukhaṃ hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, sukhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā, imesu dhammesu ñāṇaṃ aṭṭhapaṭisambhidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ, nirutti paṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, aṭṭhapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarassa kusalassa kammassa katattā uppajjittattā vipākā manodhātu uppannā hoti, upekkhāsahagatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā. Yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, vitakko hoti, vicāro hoti, upekkhā hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, upekkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā, imesu dhammesu ñāṇaṃ aṭṭhapaṭisambhidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ, nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, aṭṭhapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarassa kusalassa kammassa katattā uppajjittattā vipākā manoviññāṇadhātu uppannā hoti, somanassasahagatāni rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā. Yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, vitakko hoti, vicāro hoti, pīti hoti, sukhaṃ hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, somanassindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā, imesu dhammesu ñāṇaṃ aṭṭhapaṭisambhidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ, nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, aṭṭhapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisaṃvidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarassa kusalassa kammassa katattā uppajjittattā vipākā manoviññāṇadhātu uppannā hoti upekkhāsahagatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, vitakko hoti, vicāro hoti, upekkhā hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, upekkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ aṭṭhapaṭisaṃvidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ niruttipaṭisaṃvidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakanīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisaṃvidā. Tisso paṭisaṃvidā. Aṭṭhapaṭisaṃvidā, niruttipaṭisaṃvidā, paṭibhānapaṭisaṃvidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarassa kusalassa kammassa katattā uppajjittattā vipākā manoviññāṇadhātu uppannā hoti somanassasahagatāya ñāṇasampayuttā peyyālaṃ somanassasahagatāya ñāṇasampayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ somanassasahagatāya ñāṇavippayuttā peyyālaṃ somanassasahagatāya ñāṇavippayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ upekkhāsahagatāya ñāṇasampayuttā peyyālaṃ upekkhāsahagatāya ñāṇasampayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ upekkhāsahagatāya ñāṇavippayuttā peyyālaṃ upekkhāsahagatāya ñāṇavippayuttā sasaṅkhārena rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ aṭṭhapaṭisaṃvidā. Yāya niruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti, tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ niruttipaṭisaṃvidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakanīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisaṃvidā. Tisso paṭisaṃvidā. Aṭṭhapaṭisaṃvidā, niruttipaṭisaṃvidā, paṭibhānapaṭisaṃvidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye rūpūpapattiyā maggaṃ bhāveti vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamañjhānaṃ upasampajja viharati paṭhavīkasinaṃ, tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Tasseva rūpāvacarassa kusalassa kammassa katattā uppajjittattā vipākaṃ vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamañjhānaṃ upasampajja viharati paṭhavīkasinaṃ, tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ attapaṭisamvedhā ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidhā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotikānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidhā, tissopaṭisambhidhā, atthapaṭisambhidhā, nirutthipaṭisambhidhā, paṭibhānapaṭisambhidhā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye arūpapattiyā maggaṃ bhāveti, sabbaso ākiñcaññāyatanaṃ samatikkamma, neva saññānāsaññāyatanasaññāsahagataṃ sukhassa ca pahānā. Peyyālaṃ catutthajhānaṃ upasampajja viharati, tasmiṃ samaye phasso hoti. Peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā, tasseva arūpāvacarassa kusalassa kammassa katattā upacittattā vipākaṃ sabbaso ākiñcaññāyatanaṃ samatikkamma, neva saññānāsaññāyatanasaññāsahagataṃ sukhassa ca pahānā. Peyyālaṃ catutthajhānaṃ upasampajja viharati, tasmiṃ samaye phasso hoti. Peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidhā ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidhā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidhā, tissopaṭisambhidhā, atthapaṭisambhidhā, nirutthipaṭisambhidhā, paṭibhānapaṭisambhidhā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti, niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ, tasmiṃ samaye phasso hoti. Peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā, tasseva lokuttarassa kusalassa kammassa katattā bhāvitattā vipākaṃ vivicceva kāmehi peyyālaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ suññataṃ, tasmiṃ samaye phasso hoti. Peyyālaṃ avikkhepo hoti. Ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidhā ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidhā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidhā, tissopaṭisambhidhā, atthapaṭisambhidhā, nirutthipaṭisambhidhā, paṭibhānapaṭisambhidhā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye akusalassa kammassa katattā upacittattā vipākaṃ cakkhuviññāṇaṃ uppannaṃ hoti, upekkhāsahagataṃ rūpārammaṇaṃ peyyālaṃ sotaviññāṇaṃ uppannaṃ hoti, upekkhāsahagataṃ saddārammaṇaṃ peyyālaṃ ghānaviññāṇaṃ uppannaṃ hoti. Upekkhāsahagataṃ gandhārammaṇaṃ peyyālaṃ. Jivhāviññāṇaṃ uppannaṃ hoti. Upekkhāsahagataṃ rasārammaṇaṃ peyyālaṃ. Kāyaviññāṇaṃ uppannaṃ hoti. Dukkhasahagataṃ phoṭṭhabbārammaṇaṃ. Tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, dukkhaṃ hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, dukkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ attapaṭisambhidā ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutti paṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, attapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye akusalassa kammassa katattā uppajjittattā vipākā manodhātu uppannā hoti, upekkhāsahagatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, manoviññāṇadhātu uppannā hoti, upekkhāsahagatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, dhammārammaṇaṃ vā, yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, vitakko hoti, vicāro hoti, upekkhā hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, upekkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ attapaṭisambhidā ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthajotakānīti. Ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, attapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye manodhātu uppannā hoti, kiriyā neva kusalā nākusalā na ca kammavipākā upekkhāsahagatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā, yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, vitakko hoti, vicāro hoti, upekkhā hoti, cittassa ekaggatā hoti, manindriyaṃ hoti, upekkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ attapaṭisambhidā ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamattha yotakānīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, attha paṭisambhidā, nirutti paṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye manoviññāṇadhātu uppannā hoti kiriyā neva kusalā nākusalā na ca kammavipākā somanassasahakatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā peyyālaṃ, manoviññāṇadhātu uppannā hoti kiriyā neva kusalā nākusalā na ca kammavipākā upekkhāsahakatā rūpārammaṇaṃ vā peyyālaṃ dhammārammaṇaṃ vā, yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti, vedanā hoti, saññā hoti, cetanā hoti, cittaṃ hoti, vitakko hoti, vicāro hoti, upekkhā hoti, cittassa ekaggatā hoti, vīriyindriyaṃ hoti, samādhindriyaṃ hoti, manindriyaṃ hoti, upekkhindriyaṃ hoti, jīvitindriyaṃ hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ niruttipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthayotakānīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā, atthapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Katame dhammā abyākatā? Yasmiṃ samaye manoviññāṇadhātu uppannā hoti kiriyā neva kusalā nākusalā na ca kammavipākā somanassasahakatā ñāṇasampayuttā peyyālaṃ, somanassasahakatā ñāṇasampayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ, somanassasahakatā ñāṇavippayuttā peyyālaṃ, somanassasahakatā ñāṇavippayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahakatā ñāṇasampayuttā peyyālaṃ, upekkhāsahakatā ñāṇasampayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ, upekkhāsahakatā ñāṇavippayuttā peyyālaṃ, upekkhāsahakatā ñāṇavippayuttā sasaṅkhārena peyyālaṃ, rūpāvacaraṃ jhānaṃ bhāveti peyyālaṃ, arūpāvacaraṃ jhānaṃ bhāveti, kiriyaṃ neva kusalaṃ nākusalaṃ na ca kammavipākaṃ diṭṭhadhammasukhavihāraṃ peyyālaṃ, sabbaso ākiñcaññāyatanaṃ samatikkamma nevasaññānāsaññāyatanasahakataṃ sukhassa ca pahānā peyyālaṃ, catuttthajjhānaṃ upasampajja viharati, tasmiṃ samaye phasso hoti peyyālaṃ, avikkhepo hoti. Ime dhammā abyākatā. Imesu dhammesu ñāṇaṃ atthapaṭisambhidā, ñāyaniruttiyā tesaṃ dhammānaṃ paññatti hoti. Tatra dhammaniruttābhilāpe ñāṇaṃ nirutthipaṭisambhidā. Yena ñāṇena tāni ñāṇāni jānāti, imāni ñāṇāni idamatthayotakānīti, ñāṇesu ñāṇaṃ paṭibhānapaṭisambhidā, catasso paṭisambhidā, Atthappaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā, tisso paṭisambhidā. Kāmāvacarakusalato catussu ñāṇasampayuttesu cittupādesu kiriyato catussu ñāṇasampayuttesu cittupādesu uppajjanti atthappaṭisambhidā. Etesu ceva uppajjati catussu maggesu catussu phalesu ca uppajjati. Abhidhammabhājaniyaṃ. Catasso paṭisambhidā. Atthappaṭisambhidā, dhammapaṭisambhidā, nirutthipaṭisambhidā, paṭibhānapaṭisambhidā. Catunnaṃ paṭisambhidānaṃ kati kusalā, kati akusalā, kati abyākatā? Peyyālaṃ. Kati saraṇā, kati araṇā? Siyā kusalā, siyā abyākatā, siyā sukhāya vedanāya sampayuttā, siyā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā. Tisso paṭisambhidā. Siyā vipākadhammadhammā, siyā nevavipākanavipākadhammadhammā. Atthappaṭisambhidā. Siyā vipākā, siyā vipākadhammadhammā, siyā nevavipākanavipākadhammadhammā. Tisso paṭisambhidā. Anupādinnupādāniyā. Atthappaṭisambhidā. Siyā anupādinnupādāniyā, siyā anupādinna anupādāniyā. Tisso paṭisambhidā. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā. Atthappaṭisambhidā. Siyā asaṅkiliṭṭha saṅkilesikā, siyā asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā. Tisso paṭisambhidā. Savitakka savicārā. Atthappaṭisambhidā. Siyā savitakka savicārā, siyā avitakka vicāramattā, siyā avitakka avicārā. Siyā pītisahagatā, siyā sukhasahagatā, siyā upekkhāsahagatā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā. Tisso paṭisambhidā. Siyā ācegāmino, siyā nevācegāmī nāpacegāmino. Atthappaṭisambhidā. Siyā ācegāminī, siyā apacegāminī, siyā nevācegāminī nāpacegāminī. Tisso paṭisambhidā. Nevasekkhā nāsekkhā. Atthappaṭisambhidā. Siyā sekkhā, siyā asekkhā, siyā nevasekkhā nāsekkhā. Tisso paṭisambhidā. Parittā. Atthappaṭisambhidā. Siyā parittā, siyā appamāṇā. Nirutthipaṭisambhidā. Parittārammaṇā. Tisso paṭisambhidā. Siyā parittārammaṇā, siyā mahaggatārammaṇā, siyā appamāṇārammaṇā. Tisso paṭisambhidā. Majjhimā. Atthappaṭisambhidā. Siyā majjhimā, siyā paṇītā. Tisso paṭisambhidā. Aniyatā. Atthappaṭisambhidā. Siyā sammattaniyatā, siyā aniyatā. Nirutthipaṭisambhidā. Na vattabbā maggārammaṇātipi, maggahetukātipi, maggādhipatinītipi. Atthappaṭisambhidā. Na maggārammaṇā, siyā maggahetukā, siyā maggādhipatinī, siyā na vattabbā maggahetukātipi, maggādhipatinītipi. Dve paṭisambhidā. Siyā maggārammaṇā, na maggahetukā, siyā maggādhipatino, siyā na vattabbā maggārammaṇātipi, maggādhipatinotipi. Tisso paṭisambhidā siyā uppannā siyā anuppannā na vattabbā uppādinoti. Attha paṭisambhidā siyā uppannā siyā anuppannā siyā uppādinī siyā atītā siyā anāgatā siyā paccuppannā. Nirutti paṭisambhidā paccuppannārammaṇā dve paṭisambhidā siyā atītārammaṇā siyā anāgatārammaṇā siyā paccuppannārammaṇā. Attha paṭisambhidā siyā atītārammaṇā siyā anāgatārammaṇā siyā paccuppannārammaṇā siyā na vattabbā atītārammaṇātipi anāgatārammaṇātipi paccuppannārammaṇātipi. Siyā ajjhattā siyā bahiddhā siyā ajjhattabahiddhā. Nirutti paṭisambhidā bahiddhārammaṇā tisso paṭisambhidā siyā ajjhattārammaṇā siyā bahiddhārammaṇā siyā ajjhattabahiddhārammaṇā anidassanā appaṭighā. Hetu, sahetukā, hetusampayuttā, hetu ceva sahetukā ca, hetu ceva hetusampayuttā ca, na vattabbā na hetū sahetukātipi, na hetū ahetukātipi, sappaccayā, saṅkhatā, anidassanā, appaṭighā, arūpā. Tisso paṭisambhidā lokiyā, attha paṭisambhidā siyā lokiyā siyā lokuttarā, kenaci viññeyyā, kenaci na viññeyyā, no āsavā. Tisso paṭisambhidā sāsavā, attha paṭisambhidā siyā sāsavā siyā anāsavā, āsavavippayuttā. Tisso paṭisambhidā na vattabbā āsavā ceva sāsavāti, sāsavā ceva no ca āsavā. Attha paṭisambhidā na vattabbā āsavo ceva sāsavāti, siyā sāsavā ceva no ca āsavo, siyā na vattabbā sāsavā ceva no ca āsavoti, na vattabbā āsavā ceva āsavasampayuttātipi, āsavasampayuttā ceva no ca āsavātipi. Tisso paṭisambhidā āsavavippayuttā sāsavā, attha paṭisambhidā siyā āsavavippayuttā sāsavā, siyā āsavavippayuttā anāsavā, no saññojanā peyyālaṃ, no gantā peyyālaṃ, no oghā peyyālaṃ, no yogā peyyālaṃ, no nīvaraṇā peyyālaṃ, no parāmāsā peyyālaṃ, sārammaṇā no cittā cetasikā cittasampayuttā cittasaṃsaṭṭhā cittasamuṭṭhānā cittasahaguṇo cittānuparivattino cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānā cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahaguṇo cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattino. Bāhirā no upādā anupādinnā no upādānā peyyālaṃ, no kilesā peyyālaṃ, na dassanena pahātabbā, na bhāvanāya pahātabbā, na dassanena pahātabbahetukā, na bhāvanāya pahātabbahetukā. Tisso paṭisambhidā savitakkā, attha paṭisambhidā siyā savitakkā siyā avitakkā. Tisso paṭisambhidā savicārā, attha paṭisambhidā siyā savicārā siyā avicārā. Siyā sappītikā siyā appītikā, siyā pītisahagatā siyā napītisahagatā, siyā sukhasahagatā, siyā nasukhasahagatā, siyā upekkhāsahagatā, siyā naupekkhāsahagatā. Tisso paṭisambidā kāmāvacarā. Aṭṭhapaṭisambhidā siyā kāmāvacarā, siyā nakāmāvacarā, narūpāvacarā, naarūpāvacarā. Tisso paṭisambhidā pariyāpannā. Aṭṭhapaṭisambhidā siyā pariyāpannā, siyā apariyāpannā. Tisso paṭisambhidā aniyyānikā. Aṭṭhapaṭisambhidā siyā niyyānikā, siyā aniyyānikā. Tisso paṭisambhidā aniyatā. Aṭṭhapaṭisambhidā siyā niyatā, siyā aniyatā. Tisso paṭisambhidā sauttarā. Aṭṭhapaṭisambhidā siyā sauttarā, siyā anuttarā. Araṇāti. Pañhapuccakaṃ. Paṭisambhidā vibhaṅgo niṭṭhito.